Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Andeh. Eh, bari. Ah, carito. Ha. Duduaklah, Cik, duduak. Eh, boh tadonga sampai kalua teh kalau boh teh. Ah, ni baru, ni baru. Boh tu nak ka bacokak bagai tadonga den, boh. Banyak dah ya, cari koran, nak kau cokaknyo lah, awak duduak situ, ya. Ha, bara ganti bari tu lah. Awaknyo ka manyolang koran kawan. Ha. Awak lah dah cokak-cokak ni duduak ni. Awak di rumah awak? Awak di rumah awak. Ha, awak lah di rumah. Ah, silakan ikut dah. Ha, ha, ha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sia tu? Ambo Dayat Kanti. Sulah, pintu lai indak bakuncian. Ah, cak bana. Assalamualaikum, Kanti. Amak tu duduak, Mak. Duduak kan lah cik dulu, ya. Ah, carito kini, ya. Aduh, Kanti. Ha. Kok lah lamo dak basobok, Kanti. Sabonanyo awak lah lamo di rumah, ya. Cuman kito ni dak basuo. Ko sampai kini, manuruik etongan ko lah duo kali rayo. Ha. Tu. Ah, carito kini ka, dek, dek tibo tu, kari, ya, ya. Taragak cako. Eh, ado tu, tu. Ha. Koran hari tigo hari nak masih ado. Raso-raso lai, lalu nampak lah rencana. Biaso lah bagilo. Yo. Ha. Suah lo carito ni. Apo no? Aduh, tak. Ha. Lai, ya? Yo, yo, yo. Lai, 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 lai. Lai, lai. Lai, lai. Iko kopi lah talangkai-langkai tu. Aduh, aduh, aduh. Eh. Koran banyak lai, masih ado. Koran, ah, yo, saminggu jalan dulu sampai kan itu. Eh, mano besok kopi iko dia? Nah. Eh, ko pantangan nan gaek-gaek ajo mah ado, Cik. Baliak pantang lo. Yo. Contohlah, duduak di tangah pintu. Urang ka malangkah, malangkah. Ko pantang-pantang urang tuo dulu ajo tu. Salamo ko awak di rantau, ah, Dayat, ah, biaso jo awak duduak pintunyo, Dayat. Urang tuo-tuo dulu kan lah bapasan, dak buliah duduak di pintu. Ha. Maambek rasoki. Ha. Tibo nan padusi tu lah maambek datang judo. Ah, iyo, ndak picayo awak tu, Yan. Eh, di ma ndak ka picayo? Ndak. Awak ni biaso, awak ni ado. Iyo, memang, memanglah biaso. Tapi ko memanglah sajak saisuak ko lah dipantang urang tuo-tuo. Nan itu disampaian ka anak cucu. Jadi, model kami, model ambo masih takona pasan-pasan urang tuo tu. Karano inyo memang dipandang mato ndak rancak. Banyak ilatnyo gitu ah. Apo pulo lah nyo Dayat hubungannyo pintu jo nak gadih nak dapek laki. Nan maambek-ambek rasoki, ah, tu nak masuak lo di aka awak tu dulu Dayat ah. Iyo, pokoknyo sajak dulu saketek ambo tu ha. Nan pasan urang tuo-tuo ndak buliah duduak di pintu gitu ah. Iyo, nak. Karano itulah, lah turun-temurun bagiah tau gitu ah. Lo mak kopi duduak di pintu ko Dayat ah. Iyo, nan kito di kampuang, iyo, ndak elok duduak di pintu tu lah. Itu pasan nan tuo-tuo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Andeh. Eh, bari. Ah, carito. Ha. Duduaklah, Cik, duduak. Eh, boh tadonga sampai kalua teh kalau boh teh. Ah, ni baru, ni baru. Boh tu nak ka bacokak bagai tadonga den, boh. Banyak dah, ya. Cari koran, nak kau cokaknyo lah, awak duduak di pintu, ya. Ha, bara ganti bari tu lah. Awaknyo ka manyolang koran kawan. Ha. Awak lah dah cokak-cokak ni duduak di pintu. Awak di rumah awak? Awak di rumah awak. Ha, awak lah di rumah. Ah, silakan ikut dah. Ha, ha, ha. Mancari koran, awak ka dalam, mintak koran ka inyo. Iyo. Disuruah awak ambiak ka dalam. Malinteh awak. Iyo. Inyo sanggah lah awak. Ha. Eh, kopi den nganai, caknyo. Ha. Eh, kopi, Pak. Sampai dah awak. Oh. Sampai dah awak. Buliah duduak di pintu, bak kecek urang tuo-tuo dulu. Iyo, pantang. Ah, nan kawan kito ko indak nak. Oh. Bana Duda, tolonglah Duda, jalan Duda. Jadi memang manuruik tradisi adat Minangkabau, ado salah satu kebiasaan nan indak buliah dilakukan. Sajak zaman saisuak sampai kini. Antaronyo duduak di pintu. Ah, tu nyo. Nah, manuruik tradisi awak, 1-0. Batua, 1-0. Nah, dangalah dulu. Nah, duduak di pintu tu akibatnyo baa? Nan partamo, kok padusinyo ndak ka dapek laki. Ah, itulah manjando. Kok jantan jauah rasoki. Ah, ndak piti, ndak pitinyo. Ah, tunggulah dulu. Iya, iya, iya. Wah, kau dah ngerti, lain mah dapek dari. Jadi, itu alasan sacaro adat yang kalau dibawakan ka zaman kini ndak dimakan dek logika. Ah, lepo pulo hubungan duduak di pintu ko jo soki, jo laki, ndak ado hubungan doh. Baa kecek Medi tadonga jawek-jawek, awet-awet tadonga dek ambo dari jauah cako. Alah hubungannyo duduak di pintu. Nah, lah sakian jauah marantau, di pintu ajo duduaknyo minum kopi, ndak tangguang naiak lomak dah. Iyo, iyo, kan batua itu juo. Kan iyo batua itu cako. Iyo. Nah, iko lah. Yang paralu kito katahui, bahaso urang tuo kito mambuek patatah, mambuek patiti, mambuek kato-kato nasihat itu penuh kiasan. Jadi, ado makna yang terkandung di baliak apo yang ditulihan dek urang tuo kito. Nah, iko nan nilai-nilai. Iko nan nilai. Ah, nan sabana tu pasan ambo tu itu juo. Oh, nah, tapi secara logika ni sabananyo pintu tu tompek lalu. Intinyo. Intinyo pintu tu tompek awak pakai ka lalu. Kini awak duduak di situ. Iko nan ka lalu ndak bisa, ndak tambek, sagalo macam. Ha, jadi, memang itu tidak pada tompeknyo. Berarti dah, panyampaian urang tuo-tuo dulu di kito ko memang alus, ya. Nah. Malarang secara alus gitu, ya. Betul. Urang tuo kito, baseninyo manyampaikan nenek moyang kito itu mambuek sagalo sesuatu itu manyampaikan sacaro kiasan, ndak lansuang tembak ka alamat. Oh, iyo, iyo, iyo. Ya. Ah, menurut itulah taraso tu. Oh, iyo, ada itu lah, iyo, batengah kopi sakali dia nah. Nah, itu baru suai. Jadi, kalah lawan muak. Baru suai, itu baru suai. Kalah lawan muak. Kalah mano? Kalah mano? Nah, oke. Itu kalah jaleh. Iko Bakatutuik manjoleh ndak balasan. Bakatutuik batuntuang. Yo, nyo gawa. Iyo, iyo. Nan tahu dari ketek kan itu. Nah, mudah-mudahan ka muko, yo, manjadi pambalajaran lo kito dah. Iyo, iyo, iyo. Kalau tuo-tuo pun ado lo masalah dah. Untuak adiak-adiak, kamanakan, anak cucu, iko lah sabananyo, ndak dah. Betul. Jadi banyak nan lain nan marupakan kato-kato kiasan nan harus kito pahami. Iyo. Nanti itu satu persatu bisa nanti kita di lapangan. Iko termasuk suatu yang harus awak lestarikan juo berarti, ya? Harus. Kanapo? Karano zaman kini, generasi mudo kini agak terputus wawasannyo dari adat. Nah, sehingga ndak banyak yang tahu. Iya, iya. Kalau dulu tu selalu uwo kito, datuak kito, odang, etek, urang gaek awak, jadi iko selalu kan magiah itu. Iko semacam termasuk pendidikan sopan santun dan etika gitu ya. Betul, ya. Sopan santun adat Minangkabau tu sangat halus sebenarnya. Iya, iya. Nah, sahabat Saleso, itulah tadi gambaran kebiasaan-kebiasaan yang kita alami tanpa kita sadari di kehidupan sehari-hari, di mana kebiasaan-kebiasaan ini bagi orang tua-tua kita dahulu adalah suatu menjadi pantangan. Pantangan kenapa? Karena maksud dari orang tua-tua kita dahulu adalah ada nilai-nilai yang disampaikan kepada kita bersama, bahwa di situ ada nilai-nilai edukasi terhadap etika dan sopan santun. Semoga tayangan ini bermanfaat untuk kita semua. Salam cinta negeri.